martang yang mahita asini roha madihamu doh dame nasian di batamata doh nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di batari hita iman atar surat di Lukas 10 ayat 1 ayat 2 songono mahatani di batang. Dungi di hata homa tu nasida pamasada babua ikut totong nasida martangiang nasutung palebah. Odo hatana adong ma di nasahuta panguhum sada dang dihabiari di bata jaradang di patu di kocolma. Alai adong ma dihutai parupun nama balu naroma nopo iba nama dok Victoria hu maradohon aloki. Jadi liling dang rekod rohana ala ini nama musi di bagasa rohana tutudo dang huhabiari di bata jada dang perduli au di colma. Ala hu Victoria nama belon ala dineng-neng yau atik beha ro iba nama musi menggariang yau. Dungi di dok Tuhani ma tangi kamu ma paduk ni panghum nagiduki. Ia di bata tumuso Victoran nama akka na pinili na akka nama jo ibana Arya do borngin tung pangerengaron nama punasida udo madihamu magira ma Victoran na nasida lai tagamun jupang anak ni jolmema hapur siyaw di tanaon di haroronay ido sahana dihamu donga saha porsiaon molo taida di trupu taon neng diujido taringo tu ima keadilan taringo tu nang molo pe di barhon di son marhite upama di patuhon Yesus ima mengalusi pangidoan marhite ima tangyang alay di barhon do nang tusahalak ima nakaningani taringo tu sada hakim manang panguhum. Bagaimana panguhum manang hakim mangalehon ima nakaningani keadilan mangalehon ima nakani keputusan taringo tu sada ina nama balu naro madapoton ibana. Alai ada orang susah tu si nama saya menarik perlu dodang tidak di tengah-tengah ni bangsot tahun dalam sistem hukum dan keadilan di tengah-tengah ni negara tahun. Molo lau mengalului dalam sistem manang hasil tongan di keadilan manang hukum di tengah-tengah negara tahun. Sejauh ima kita mencari keadilan dimulai dari mulai dong kasus. Kita mulai dari ima sian pengadilan negeri. Molo telu kita di pengadilan negeri bah banding mamuse. Arang telu kalah kita di pengadilan negeri tercoba mamuse banding. Banding mamuse itu pengadilan tinggi. Di pengadilan tinggi dicoba mesti do hakim dicoba mesti ima rupanya ka pengacara do hukum do pembelaan tong kalah banding mamuse molo terus do hita naing dia membenarkan naing mengalui kebenaran banding mamuse imane guari itu Mahkamah Agung. Badi Mahkamah Agung nama songonna perpudi di Portibion terakhir molo tongkala batu di nama muse batu Mahkamah Surgawi nama ni omarupani mengalui tu bano biceng nama tu debata nama pengaluan anani ido nasai teida jala di bagasan imana kengani nama seminari di turpu tahun hakim na pola di belakang hakim nagiduk ido bena do panguhum nagiduki nani hatahun ni Yesus dibuat sada upasa ima sahala panguhum di pola didok na sumabiar tu debata alela pamurahon ima pamurah pangatusyota pangatusyun
ni hata di debata tunatoropi ibu ma i manakkaningani marhite sada pengajarion ima sada upamahon ima diupama taringok tu sada panguhum nagiduk ima taringok tu diupama taringok tu namartangiang lapatanna diupamahon dison halak namartangiang ima sahala ina nama balu doh sada panguhum nasu makkabiari di bata jaladang diperduli colma adong disi inatta jala Roma nopo ibana jala marpangidu tu panguhumi Victoriahu maralohon alokko lapatanna disi ba urupiau maka monakon perkarakon tangan si pangasahon aku inna marapari holak kodo di sidang di pabua aharupanin manang perkara na sidang manang kasus baina ada pola di batu pengadilan negeri do pengadilan tinggi do tu Mahkamah Agung rupane alain na tidak di sound ima hakim nedo penguhum nedo ala guar nama hakim na superduli dang diperduli menangah apalagi ina nama belui nak sama sekali barang to ini mabeselaku itong-atongan ni portibe pesongoni di sipata ba ido bena jut nanga kapar heping namona akana na super heping bengiri do ningum marupani apalagi na ido nakani panguhum nagidu alai luar biasa do pola do dido na sumabir tu di bata alai marhusori di rohana di parhusoran nei di pangiduan ni in nama balui gabi rodo panguhumi i manakengani gabi mamittori gabi dioloi ado nama sai idot tadisi ado nama sa pola do didok panguhumi na sumabir ibana turi bata jala na superdu tujolma alai ikopitoran nama ina nama bali Baudo na masai menarik na taida sian turpukon. Alani nanay patorang ni Tuhan Yesus di baga sa 70 tahun di patorang Yesus do ima asa taringo tu ima nakingitanyok kamu mapaddo ni panguhum nagiduki. Hata ni panguhumi si parahonot tanamadok alay hupitori nama beluon ala nineng na iyaw. Ay siya ni nama di ba Jesus i manakkaningani pola do digobarhoni paposoro hatta lapatan na iya di bata tungso pitoran nama na pinili na baselaku panguhum nagiduki di pitori apalagi di bata ima nama saya menarik tidak ani panguhum nagiduki ima nakaingani nama mitori ina na pubusi alani di pittori danga dong si pangasahonon na alai rodo iba nakengani pola do masai tebu tajaha di ayat 5 alai hupittori nama belon ala dineng ya ati biharo ibana mamuse ma ngeriangnya nama biar digeriangi do ubaina dileo ke adilani tamara mengalusi dada isa sitonga dada alani burju dadang alani burju ni hakimi manang penguhumi alai idot tadi si ima nanay dohoron na ima unang pola serobe unang sedi serang be aci uluna masuk na unang gabe tabas pikiran ronong museon say gauron say pagula kunong muse halujau de benon babudu takupon na alay songoni mapikiran na unang manusay akhirnya gabi diurupi gabi di pittori dia mo kadong asaha porsyaon ido nateida memang sian turpu ton molo taparhatulus turi bata iran naso dinggad iran naso tabu bikion alai neneng idot tadi si ima molo pe iga teidaking abel dosa sitong
anggo hakimi na super duli tu di bata na su jolma do na super tu jolma ape anggo di bata molo tahukon ba di bata parholong di bata nang makaholong kita na mangalib anak na manarehok kita na manubus kita alai disido beringotta gabe di upamon di bait Tuhan Yesus sada upamon naning dohonon nama kami memang jujur do saya taruh nakangani di bagasan ngulut tahun dan tahilala nong di pitori di bata hita ape di pitori hita hidup benar nakangani marhiti upamon bahkan nagiduki bui memperjuangkan bui mangalehon i manakaringani sada halua apalagi ma kita akka na porsea di bata ima sada nanay gora-gora ng dohoron na tuhita apalagi maholong ni rohani di bata dinaong sa tuhita alani molo dipaingot di baga 10 tahun apalagi ma akka na porsea molo mangido majuluhon kata nakeng natida siyan ina namabali sada do jugul ido benna ido si Paulusi di Rom 10 julo kamu martangiang lapatan na molo jugul martubuk baunang matong jugul berbeda unang ma jugul naho palialiah unang ma alai sada hata nama setabuta bigi jugul ima martangiang ma jugul atong molo mertubuk baunang ma mula kanarwa unang majul aina jula bayon unang matosoni alai molo idok jul ma martangiang ala molo hala na jul martangi ido nakagani jul hokamu ma martangiang alanya ala ditangiangi i manakangani rekok botota molo diliut Tuhan ini tapangido dada ala natapangido benda dilion alai tangiang manang pangido ani ima songon hataridani haporsiota ido bena molo di matis onom nunga sejujuk taringoti honi taringot tu namartangiang di namartangiangi asa sian namartangiangi berengot tak dada holan na obo dang nama maksa di bata jadi sutuntai lala molo martangia kita gabi mamaksa di bata so makina belidah alai molo tanyangi ima asal molo tajul hope ima dalat tasongon marsitutu de mangido mangelek songon si jakko pe namar perserangguton dang peluok kuhona ijulu nibana anggo sojulu di pasu-pasu wow ima taringot tu halak nama jugul martangyang jadi idona luar biasa hidahami 10 tahun sada nama jugul martangyang na paduahon ima asatotok kita di bagasan na manotong mahita martangiang labatan na unang adong marsangga-sangga unang sempat putus alai di bagasan ngulu ni naporsi bahwa tangiang manang gabisada begini haporsyot tadi dia may ima nakayangani harak na jugul martangiang ima na jugul pasahaton sian haporsyon na pagkirimon na namarlapata di si ima nakayangani sada na dihaposi ibana sada panadeon na huhut maka jugul ko dia dupan di bata lao mangido tutuhata alanya tanyangi ima hata na puas siapa kilalan ala panadeon naguk hakurangata jadi alani panadota dia kahakurangan alani tapangido sian todi doh sian debata marhita yang tapat donganion dohot nang keadilan ido ubainarokun tajugulhon martanyang doh mangido kehidupan debata ala nasana tapangidoi i manakangani di pangido aten na setorus sita marsiho ditanyang timangido mangido songon ina na mabelu nakangani akhirnya Tuhan menjawab akhirnya Tuhan memberi keadilan songon hakim do nagidu nakangani di lehon jara di Victoria do ima nama bali tentu menarik dui
di bagasan nguluta alania ala tahilalado imanakengani marhiti kesungguhan kesetiaan ido dalat tanakengani ida potton ibana hakimi dengan sesungguhnya beberengot tadi si ama dampakna luar biasa dampakna gabe tadi nakengani dampak na nabui berengota akhirnya rancangan si hakim, rancangan penghuni menjalankan gabi dialoi gabi dipatulus i manakangani di pitori di leoma keadilan dohot halwa alani do diawak kadonga saha porsyaun ido nanang ajar honon ni upamoto ita sasitongna dia me nanggo diajar ho Tuhan Yesus taringo tu kesetiaan ima hauduhon pangoloyon ala kesetiaan lahu ibadah dengan roh tu adupan di bata merhite tanyang tadoho pangido atai ai di pangido atai do naking do ditanyang tai ele-ele tai molo pe di upamaho Tuhan Yesus si petuduhon hubungan taruh di bata de hubungan na rosu hubungan na dinggan di hubungan ini manakengani berengot tama na sohea lepas jalan na terus di hubungan relasi kita dengan Tuhan semakin akrab hidup jala sasitong na diboto hakimi dui diboto di batado diboto do sakat do rencana ta diboto do saya kekuatan ni ina nama beli diboto nak kita kekuatan ta diboto di batadi alai di sido berengot ta peluang untuk hidup benar, peluang untuk datang ke hadapan Tuhan. Bukan semakin berbuat jahat itu. Jadi, berengot tadi sih dia mau kadongan persitutun itu. Lalu persitutun ini ina nama bali dapat makna kengani dia me di pitori haluan pengadilan gabi adong ma di leon jawaban. Itulah jawaban yang kita sebut alus nasi debata pamit torion. Na perpudi maria makadonga saha porsiang diigil dosa sitonga manada diri. Jadi halak si pertanyaan panada diri adong do di bagasan nguluni ala halak si pertanyaan ditadda do dirina. Jadi ditiki martanya kita mangido tu di bata songon ina nama balido manada diri. Molo halak na manada diri nakayangani ditadaido nguluna jalanang pangiduanna. Alani dia makadonga saha porsyaon hala na manada diri omma na paling nali ili trupugotu hita. Ala taboto hahurangata ala taboto do dosa songon inai na mabeli ala ibote mana hurangana diboto do dosana dia tahu bukan untuk ima sekedar nakagani pajago-jagoan alai di panadonero mangido asini roha pamit torion do asini roha jadi ditadebana do itu halat na mangido martangnya dina martangnya kita masih pangido otta masih jalo otta tetap diri tetap tuduhon imasen serep ni roha di bagasan serep ni rohita tu adupan ni di bata asa dipangido ottai di boto di bata doi alanima genup pita martanyang, genup pita mangido tu di bata di bagasan toruk niroha, mangasahod di bata jala ima na bagas truput ton di paingot tu hita ima pading ala tapauli ala paringan masado di bata di bagasan nguluta tong ala nidaka donga saha porsyang naing mata jumlon martanyang tatadama dirita jala totong mahita mangulu di bagasan hasitongan nasid di bata karena Tuhan akan ima mengalihun setiap permohonan kita setiap doa kita Tuhan akan memberikan keadilan leoni di bata do keadilan marhiti ima bengit ma manaon jala jugulma jala di harorone Tuhan akan memberikan kebenaran dan kemenangan bagi orang yang setia. Amin. Mulia tema Tuhan marhiti hatam nabadi. Amin.